lakoe, dak pih ureueng inong le pakai bajèe, hana masalah. Ya ureueng inong ka le bajèe i rumoh nyang kira-kira ka tumbon, jok keu syara ladôm. Bèk dang nak preh ubeut. Na ureueng inong cit tabak akai geuh. Ka geubloe bajèe. Ka ubeut kareuna nyang ka tumbon. Peugah lé lakoe geuh hai nyoe bajèe nyoe tapeusapat keudéh ubeut. Tajok keu sinong keudéh u gampông kareuna jih jak beuet-beuet malam. Oh bèk, preh ubeut droe keu lôn. Hai ubé nan ka hai mat kilo lé pajan ubeut lom. Jadi hana-hana tueng jok gob deh. Nyan meunan. Ka, jadi ureueng agam di samping melakukan amal kebaikan, juga harus tapeubuet kewajiban di ateueh anak dan istri. Tanyoe agam, nafakah batén wajéb takira keu peurumoh teuh, nafakah lahé leubeh lom wajéb. Nyoe hanjeuet hana. Peugah lam kitab, untuk nafakah nyan ka geuatô dumna mot, dumna hak, dumna cupak, dumna kadar, ka lheueh na lam kitab. Nyang keu nyan peureulèe ureueng agam jak beuet cit. Han tatong peugah hai sinoe mandum, inoe dumpeue peureulèe payah peugah. Am sinoe taduek mandum, siyoe teuh dumpeue payah tapeugah. Trok bak cara rhah aki payah tapeugah. Trok bak cara koh kèe payah tapeugah. Ngat peue peugah. Le that peue laén lom, keu payah beuet ureueng agam. Majlis taklim, i sinoe lôn kalon, na lôn kalon-kalon bak Facebook, bak Abi, kalon na beuet uroe peue malam peue. Malam eh, saban ngon idéh di bak balè Amanah Gurèe cit di meurasa. Cuma idéh hana ramé karena beulaku lôn seumeubeuet. Inoe ramé karena pih Abi seumeubeuet, alhamdulillah. Ureueng pih ramé sagoe nyoe. Di kamoe idéh peureté sama-sama pasi meusagai. Payah beuet ureueng agam, karena pakon ileumèe nyan lam kitab bandum. Kewajiban nyang harus neubi nafakah keu peurumoh neudumna. Kewajiban nyang harus neukira keu aneuk neudumna. Nyoe na lam kitab mandum. Ureueng inong nyang jeuet hana tawoe dumna treb. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ladôm kon treb-treb i Malaya kan. Nyoe aneuk droeneuh meuseu, abang droeneuh meuseu, aduen droeneuh. Kon treb-treb i Malaya hana woe. Inong gampông inoe peugah teuk inong ka brôk akai. Pakon han brôk akai, kon treb i Malaya. Ada Perdana Menteri ka geutreun jih mantong Malaya. Perdana Menteri Malaya ka geutreun ka? Soe nan droe peurasa? Muhammad Najib, ha? Najib tu na ka geutreun. Muhammad Amin dudoe lé, dah ka geutreun. Nyoe ka ék Perdana Menteri laén lom. Aneuk tanyoe mantong deh. Mantong dah deh. Ipeugah hana tawoe corona. Rara tajak jeuet ka likot. Tatawa likot. Peue hanjeuet man. Nyang keujah nyan that kubah inong gampông jih, karena that kubah inong gampông, kom cinta lama, tim tumbuh cinta baru. Ndak percaya ke kayak gitu? Percaya kan? Memang kupeugah lagèe nyan. Meunyoe treb-treb that kubah inong-inong gampông, kom cinta lama tumbuh cinta baru. Tapeugah tasalah gob. Padahai kon inong teuh trok 2 thon takubah inong gampông, leubeh-leubeh inong teuh na hi bacut. Hai na hi ureueng. Ha ka? Hanjeuet kan jih. Geupeugah lam kitab, hanjeuet jiôh ureueng inong daripada sidroe lakoe leubeh daripada meukroh leubeh daripada 40 uroe. Nyang droe meusti neujak dom drien 40 uroe u glé. Ataupun neujak sép pineung 40 uroe u glé. Nyan 41 ka jiwoe. Karena apa kan? Batas jih cuma 40 uroe. Leubeh 41 ka rindu até ureueng inong. Nyang keujeuet 40 uroe sigoe woe lé. Peubuet tawoe lagèe biasa. Nyang raya takhém ka? Walillahil hamd. 40 uroe sigoe payah woe. Pakon payah woe? Karena ka rindu ureueng inong keu lakoe geuh. Paleng treb 40 uroe. Maladôm hana trok 40. Ha, nyan gét biasa gét ureueng pajoh bu cit. Ladôm sisi uroe trok nam goe deuk geuh. Meunyoe na bu pajoh laju. Hai nyan gét ureueng pajoh bu cit. Meunyoe na bu, peue meunyan. Dah. Nampak raya takée likot. Tajak lé ukeue. Jak jenguk-jenguk macam biasa. Tamong lé dalam, jak pajoh lé bu. Teubiet lé bak binéh blang that. Kadang-kadang angén, kadang-kadang tulu. Tamong lé dalam, buka lé, na lé bu. Pajoh lé bu. Na ureueng nyang meunan, hana masalah meunyoe na breueh. Ada nama han deh kanot. Ya kah? 40 uroe sigoe pih woe bak ureueng inong, ureueng agam, ureueng agam ya rente peugah bak aneuk tak keudeh. Peugah lé Teungku Mamat, 40 uroe sigoe pih woe meukruh hana tawoe. Karena apa kan? Kom cinta lama tumbuh cinta baru. Nyang keujeuet ureueng inong saleh, teukutika meuninggai lakoe geuh, geubi lé Tuhan keunikmatan nyang paleng rayeuk bak ureueng inong nyan. Meunyoe ureueng inong nyan saleh dan lakoe nyan ka meuninggai, geubi lumpo lé Tuhan. Peue lumpo? Lumpo ék jelu. Paham ke? Paham. Keusoe geubi lumpo nyan lé Tuhan keu ureueng inong nyang saleh, nyang maté lakoe geuh, geuhnyan keu keuadaan taat. 40 uroe sigoe geubi lumpo lé Tuhan. Geubayeue rot nan lé Tuhan kareuna geuhnyan saleh. Ma ureueng hana teupeue kah? Hana geupeugah. Até raseuki peue na peugah haji. Teupeudeh sagai peugah. Adak ngon tanyoe ka geuhnyan cit. Ban trok keunoe hana paih sagai peudeh cit lagèe péng tan. Na ijok jakeuet lé gob 300 ribèe barosa, meuipeugah atan dewo keunoe. Si biasa jih tengok manusia, teuh peudeh peugah bak gob. Teuh na péng? Seungab geuh meuruam, nduek. Biasa teuh udép. Nah, nah. Jadi, dalam udép harus mencari bekal. Sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah. Ureueng inong banyak jalan menuju ridha Tuhan. Ya, coba teuh nyang aséh lakukan. Majlis taklim nyang ka neujak, bèk neupeupiyôh. Biarpun majlis taklim nyan hana meukeunong neuh. Biarpun teungku nyan ada hana mangat teuh geuseumeubeuet. Hana urusan neuh jih. Mangat ngon hana mangat, salah sadub. Ureueng agam, hana meukeunong. Hana meukeunong ngon ureueng neujak beuet. Kadang barokon droeneuh heuet meudeh. Lé teungku neuh nyang seumeubeuet droeneuh ka han sesuai deungon trok heuet droeneuh, droeneuh kan piôh hanjeuet meunan. Kadang na nyang peubrok lom han leubeh-leubeh hanjeuet. Tanyoe lam udép bèk saléng peubrok meunyoe pernah menjadi sahabat, meunyoe pernah menjadi murid, meunyoe pernah menjadi ngon. Lakoe ngon peurumoh teuka pisah bèk peubrok-peubrok lé. Kiban cit taiem keudroe teuh. Nyoe bèk ka pisah ngon ayah aneuk miet, teuka pisah ngon ayah aneuk miet ka peugah. Ngon soe meukawen? Ngon lakoe droen. Ah, kawen laju, nyang pat kali rasa, hai. Nyang pat kali rasa. Kriet na i sinan, brok akai na i sinan, kuéh na i sinan. Bèk geutiek leubeh. Jadi gak peugah tanyoe bak gob. Pakon teuka hana lé jeuet keu lakoe geuh. Nyoe hanjeuet tanyoe kuéh hana gok akai tanyoe ureueng inong nyan. Masalah gob kawin dia serahkan ke kawin, gua udah merasakan itu aja udah cukup antara gua dan Tuhan. Hana urusan tanyoe tak meukat lakoe, meukat lakoe hana gét, brok akai kuéh dari ma kon hana gét, urusan. Mereka hantom peugah-peugah hana nyan teuka hana lé lakoe teuka peugah ngon kon. I lakoe nyan cit teuka hana lé ngon inoe, teuka hana lé ngon nyan ka peugah. Inong nyan cit inong ceubeuh, bah meukawen ni. Inong ceubeuh. Pajan barô peugah inong ceubeuh, seulama hana lé ngon nyan. Akai cit brok. Akai cit kuéh hana gét. Nyan agam-agam meugan ka jiminta lam kuh kubu keudroe ju keudeh ju. Ha, jadi banyak jalan tamita ridha Tuhan. Geutanyoe agam bagian, geutanyoe inong bagian, geutanyoe guru bagian, geutanyoe murid bagian. Na deungoe? Nyoe beuet disinoe beumalem sampoe droeneuh beujeuet keu ulèe ureueng. Bèk ulèe mantong iduek bak ureueng. Hai ulèe ureueng berarti jeuet keu pemimpin. Oke, oke, dak teungeut-teungeut pemimpin cit, ma pemimpin teungeut. Ah, ureueng inong beuyakin. Ureueng inong beuyakin bèk minah-minah dayah. Ka jeuet inoe ju geubeuet hanseb lokasi bah geumita laén lé abi bah geupeugah saboh teuk ipat kana bloe lokasi saboh teuk lom. Preh siat teuk. Kana inoe ju tabeuet bèk minah-minah dayah Samalanga nyoe cit ureueng seumeubeuet. Nyan cit ureueng seumeubeuet Samalanga. Mantong jak keudeh peugah dayah rayeuk, ai nyoe dayah rayeuk leubeh beureukat leubeh ideh. Ileumèe leubeh ideh. Cuma dak ideh kon peureté gurèe cit seumeubeuet. Inoe ju geuduek bèk jak-jak u laén. Sampoe timoh geuh inoe geuduek. Bèk jak-jak u laén. Mam nyan lewat-lewat mantong keudeh u Meureudu neupiôh bak lôn tuan siat mantong. Deungoe. Di Meurak. Peue buet keudeh? Jak bloe adèe. Jak bloe adèe, enteuk ka bang jak keudeh, jeuet meurasa meunyoe hana jeuet jak keudeh nak kubi adèe sapo-sapo. Oke. Kubi adèe sapo-sapo jeuet seudeukah keu lôn 50. Berarti ada 25. Piôh idéh. Nyang guru-guru neupiôh sidéh balot. Nyan meunan. Jadi nyoe keu meunoe. Jadi dalam udép nyoe, tanyoe harus mencari bekal. Nyoe ka na pesantren inoe gampông, nyoe inoe ju tabeuet. Nyang muda-muda pih beuna beuet meusaboh watèe. Nyang tuha-tuha pih beucacok drah meusaboh watèe. Nyang umi-umi pih ka jeuet nyoe ju ilèe. Adak pih hana-hana kureueng reumbang tapet mata ju keudéh ju keudéh ka tuha bèk jeuet keu pokoro lé ka jeuet nyoe bismillah ju keudéh ju. Nyang guru-guru pih lagèe nyan lé bèk lé teuingat-teuingat jak wéng kupi lé. Bèk teuingat-teuingat jak meukat ija mitèe lé. Aku meulipat droe-droe neunteu. Bèk neupih teuingat neumeukat beusoe. Hana payah teuingat jak adôk seumén ari hana péng jih. Teuh jeuet keu teungku na péng keudroe, pané péng neu-eu keu singoh. Lagèe abi nyang meusipeuna keureuja na geulawak seumén teuh uroe péng peunoh bhèb. Walillahil hamd. Ka kaseb. Ngon si jih teungoh kaseb. Ka. Ai deungoe sa, jadi bida bai teungoh sa. Ka, apa? Teungoh sa pe, teungoh sa setengah satu cantik. Jadi, terima kasih banyak di atas penghormatan keu lôn tuan, di atas undangan lôn tuan. Insya Allah, meunyoe na umu Tuhan panyang, meunyoe na umu Tuhan keubah, panyang umu Tuhan keubah, insya Allah lôn jak keumbali. Beuramé droeneuh lom, insya Allah. Lôn langkah keumbali karena nyoe bahagian daripada keluarga besar di Meuraksah cit. Insya Allah, lôn tuan langkah keumbali, Allah bri beureukat leubeh di ateueh dayah tanyoe, dayah geutanyoe nyoe. Lôn tuan lôn jak keunoe peurtama lôn jak saweue gurèe, lôn jak saweue keuluwarga. Lôn jak mita beureukat bak dayah nyang ka beureukat nyoe. Amin ya rabbal alamin.